Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco. Uch jak gorąco. Puf jak gorąco. Uch jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie. A jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie. A w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi 6 fortepianów. W szóstym armata, och jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i 2 żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów. I każdy zjadłby 1000 kotletów. I każdy nie wiem, jak się wytężał. To nie udźwigną. Taki to ciężar. Nagle gwizd. Nagle świst. Para buch. Koła w ruch. Najpierw, powoli jak żółw, ociężale. Ruszyła maszyna. Po szynach, ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie mozołem. I kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. I dudni. I stuka, łomoce i pędzi. A dokąd? A dokąd? A dokąd? Na wprost. Po torze przez most. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I śpieszy się, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka to. Tak to, tak to, tak to, tak to. Gładko tak. Lekko tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to? Jakże to? Czemu tak gna? A co to? Co to? Kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha buch, buch? To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co skotła rurami tłoków, a tłokami koła ruszają z 2 boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, a koła turkocą i puka, i stuka to. Tak to, tak to, tak to, tak to. Życzę dobrej nocy.